Mir hunn kuerzfristeg eis Konschtgalerie an eng Annex vum Eurovision Song Contest ëmgebaut an dat aus enger wierklech léiwer Iwwerraschung eraus, déi mer wollten haut den Owend organiséieren. Also jo, de Song, wéi gesot, La poupée monte le son an d'Performance respektiv och d'Prestatioun vum Laura um European Song Festival, hat ech hei geschriwwen, mee et ass den European Song Contest, huet eis haut den Owend heihinner zesummegeruff an et ass engersäits fir Merci ze soen an och ze felicitéieren. Merci wëlle mir als Gemeng virun allem och deene soen, déi dee Weekend oder déi Woch vum European Song Contest mat Liewen, mat Convivialitéit, mat Freed a mat Spaass a mat Spannung an dat bei kulinaresche Spezialitéiten an och guddem Wieder, do war d'Gemeng responsabel, ofgewéckelt huet. An dee Veräin oder d'ASBL, déi eis Basel e bësse méi no bruecht huet an domadder och De Spektakel an d'Musek an d'Performance vum Eurovision Song Contest op Schëffleng an den déiwe Minett, well haut si mer am déiwe Minett, déi Ausstellung hei heescht Am déiwe Minett an ech mengen dofir och de Künstler, déi haut, déi hei ausstellen, e grousse Merci, dass mer dat konnte während deem maachen, well mir hunn E Meedchen, wat am déiwe Minett gebuer ginn ass zu Esch, a wat am déiwe Minett, bësse méi héich erop awer dann, zu Schëffleng opgewuess ass a vill Statioune vun hirem Liewen och verbruecht huet. Laura, eng Zeitung huet vun engem Dream in Pink geschriwwen. Jo, ouni Zweifel, denken ech, war et schonn en Dram, well eng net alldeeglech Geschicht, e flott Erliefnis am fréie Liewensabschnitt vun engem Mënsch hutt Dir matgemeet. Eng Etapp allerdéngs och, an ech ginn dovun aus, geprägt och vun Ärem Talent, vun de Kompetenzen, déi ee muss hunn, awer och vun der Endurance a vun der Gedold, déi ee muss opbréngen, ouni Zweifel sécherlech och mat ville flotten an och vläicht manner flotte Momenter vun där enger Etapp bis an déi aner an dann erëm zréck an erëm no vir. Laura, Dir kritt dat alles gemeeschtert oder hutt dat alles gemeeschtert mat Bravour, mat Rou an och Modestie, muss ech soen. An Dir waart authentesch déi ganz Zäit. Dofir eis Felicitatioun vun dem ganze Raum heibannen, dofir eise Respekt an och eis Unerkennung fir dat, wat Der gemeet hutt. Am Liewe sinn et net déi grouss Diplomer an déi grouss Präisser, déi eis auszeechnen, oder déi Suen, déi mer verdéngen, déi eis auszeechnen, déi eis als Mënsch definéieren. Neen, et sinn déi léif an et sinn déi oppen an éierlech Optrëtter a sympathesch Optrëtter, déi mir mat aneren deelen, déi mir mat aneren zesummen erliewen. Et sinn déi Momenter vun Toleranz, déi mer spille loossen, vu Versteesdemech, vu Partnerschaft a vu Solidaritéit, déi mer setzen an déi d'Liewe wäertvoll maachen, an déi maachen eis eenzegaarteg. Dat alles a vill méi hutt Dir mat Charme a mat Häerz, mat Musek an Danz eriwwerbruecht. Jo, an dofir sidd Dir fir eis de Gewënner vum ESC. Felicitatioun a Merci. Fir dee Merci zum Ausdrock ze bréngen, gëtt et emol first of all eng kleng Blimmchen, awer hei vum Vum Gastgeber vun eisem Konschthaus an d'Pia wäert dat mat Häerze gäre fir Iech maachen. Wat mär virun 3 Wochen hei zu Schëffleng erlieft hunn, war eemoleg. Dowéinst soe mer als alleréischt Äech emol e ganz, ganz, ganz grousse Merci, well Där hutt et, wéi den Här Buergermeeschter elo grad gesot huet, eppes fäerdeg bruet, dat net vill Leit fäerdeg bréngen. Där hutt ganz, ganz, ganz vill Leit virun d'Bildschiermer beweegt a virun allem eis multikulturell Gesellschaft mat iwwert eisen 100 verschidden Nationalitéiten zesummebruet. Där hutt e multikulturellt Evenement op d'Bee gestallt an et fäerdeg bruet, dass esou därmoosse vill Leit fir eng bestëmmte Saach einfach gefiebert hunn, einfach hir Häerz opgemaach hunn a gehofft hunn, wou Nummer zwee, Laura Thorn, Lëtzebuerg, um ESC opgetrueden ass, dass mer einfach gehofft hunn, ok, dat doten ass einfach eemoleg. Mä mir sinn einfach stolz, dass mer zu Schëffleng een, dass mer kënnen zu Schëffleng soen, voilà, dass mer Äech hunn, e Schëfflenger Meedche, Laura Thorn, dat eis Klengt Schëffleng mat eise knapps 12.000 Awunner am groussen Europa, praktesch an der grousser Welt esou därmoosse gutt an, jo voilà, qualitativ héich wäertvoll. An ech sinn einfach, ech sinn einfach esou stolz, voilà, wat Der fäerdeg bruet hutt. An do wollt ech awer och d'Geleeënheet ergräifen an dem Folklorama ënnert dem Scott Kries senger Leedung An natierlech senge Leit e ganz, ganz, ganz grousse Merci soen. Du hues et fäerdeg bruet, dass iwwer 60 Leit, dovunner wierklech iwwer d'Hallschent jonk Leit, där gehollef hunn, net just där, mee dem Veräin, der Saach gehollef hunn, gehollef hunn, fir. Dass mär kënnen deen doten aussergewéinlechen Optrëtt hei zu Schëffleng kënne genéissen, dass de Street Food Festival, dass de Concert gelaf ass, dass d'Bün gelaf ass, dass alles gelaf ass. An do wollt ech awer och nach eng Kéier villmools Merci am Numm vum Syndicat, dem Scott Kries an dem Folklorama soen. Här Buergermeeschter, Merci. Léif Laura natierlech, léif Leit alleguerten, léif Frënn vum Laura a vun der Schëfflenger Gemeng. Jo, also vill Leit hunn et schonn erkläert. Ech ginn eng kleng Anekdot, wéi dat elo e bësse geschitt ass. Du hues den LSC gewonnen an do, wat kënnt do? Ech weess aus ganz gudder Quell, datt direkt do de Schäfferot ënnert der Leedung vum Buergermeeschter, datt déi direkt gewhatsappt hunn ënnerteneen do. An op eiser Säit war et awer genau dat selwecht. Dat heescht, do hunn da mäi Comité an ech, haaptsächlech mäi Sekretär an ech, och natierlech direkt reagéiert, well mir d'Organisatore vun deene gréisste Manifestatioune sinn. An do hu mer dann zesummen, op der Idee vum Här Buergermeeschter, hu mer dann zesummen dann dat Ganzt opgebaut, fir einfach kënnen déi Éierung un dech ze maachen an dat heescht natierlech och kënnen d'Leit z'amuséieren an d'Leit, also d'Leit z'amuséieren hues du eigentlech un, also dat mee fir kënnen e Fest, e Fest op d'Been ze setzen. Et war wierklech ganz kuerzfristeg, natierlech mat enger super Zesummenaarbecht vum rtl. Dee Steen ass bemol esou an d'Rulle komm, wéi aus dem Steen ass eng Lawin ginn. Dat war incroyabel. Bemol hate mer Basel um Telefon, mir haten d'EBU um Telefon, mir haten, dat war wierklech faszinant, haaptsächlech eng Aarbecht vun eisem Sekretär Moreno. An nee, dat war einfach faszinant. An mir waren esou stolz, esou stolz, dass einfach konnt Schëffleng representéieren. An dann Ech hat nach e klenge perséinleche Stolz, vue que dass aus der selwechter Cité sinn. Meng Eltere wunne jo nach ëmmer do. Nee, dat war schonn nach e private Stolz, deen dann dobäi komm ass. Nee, super. An ech muss och e grouse Merci och awer un jidderee soen, also un d'Gemeng, un den rtl haaptsächlech an un eis ganz Sponsoren, och un d'Geschäftsleit. A wéi de Sam et erwähnt huet, dat ass wierklech e wichtege Punkt, mir haten do iwwer 60 Benevollen, wou ech mech dann einfach net ginn hunn, lénks a riets ugeruff hunn an hei an do, an wou awer op eemol, ech soen, vill Veräiner vu Schëffleng oder Vertrieder vu verschiddenen Organisatiounen, mir hu gesot, ok, mär schécken der zwee Leit, ok, mär schécken der zwee Leit, mär schécken der zwee Leit an esou. An do esou sinn déi 60 dann zesummekomm, wou een awer gesäit, dass awer Veräiner zesummen halen, och fir dann eng Éierung kënnen un dech ze maachen. Wéi gesot, mir sinn einfach houfreg an ech sinn awer am groussen houfreg op mäi Veräin, de Folklorama, deen de ganze Comité Staff war ganz huart Deeg. Wierklech ganz, ganz fett. Mir hate jo d'Iwwerraschung kritt, dass de nach sonndes opgetaucht bass, gell? Dat wousst jo wierklech keen, keen, gell? Jo. An du ware mer wierklech, du hues vläicht schonn ofgesinn, dass mir wierklech all um Enn ware schonn, mee awer mir waren ganz, ganz frou driwwer. Aus Laurence dat der och eppes Klenges iwwerreecht. Mee ass elo schwéier, gell? Mee mir kënnen eis awer och virstellen, dass deng Léifsten och e bëssen am Stress waren an déi lescht Wochen, Méint. An aus deem Grond, mir denken awer dann och un Äech, dofir iwwerreeche mer dann Äech dann och e klengt Present. Eppes hunn ech, muss ech awer nach lass ginn. De Paul huet virdrun mam Carlo hei esou de Geck esou gemaach mat mam Sangen hei an do. Also ech ka confirméieren, dass, wou s de op der Bühn stungs donneschdes, Well du stung ech bei den Hären, an da kann ech confirméieren, dass de Paul tatsächlech haart gesongen huet. Mee do waren esou vill Leit do, dass en et keenen héieren huet. Muss der soen, ee Gléck, dass e keenen héieren huet. Mee ech kann et awer confirméieren, well ech stung niewent em. An nee, dat war awer wierklech, dat kann ech wierklech confirméieren. Grousse Merci, dass mer déi Opportunitéit haten, mat der Gemeng zesummen. Grousse Merci natierlech un d'Gemeng. An ech hoffen, Dass mer déi Chance nach eng Kéier kréien, eng Kéier esou am grousse Ganzen. Villmools Merci an e schéinen Owend. Gudden Owend, léif Schëfflenger, léift Laura. Mir haten effektiv an den leschte Méint d'Geleegenheet, eng ganz speziell Rees zesummen ze maachen. Mir hunn e puer Kilometer zesummen zeréckgeluecht, e puer 100 Interviewen, géif ech mol einfach esou am Résumé soen. Ech hoffen, du hues deng Stëmm mëttlerweil erëm zeréck. Mir hunn eis do e bësse besser kennegeléiert an dat alleréischt, wat ech kennegeléiert hu, war däi Stonneplang. Vun dënschdes hallwer 4 bis samsdes eng Auer hu mer probéiert dech a Rou ze loossen, fir dass de kanns bei denge Schüler bleiwen, well et war immens wichteg fir dech, fir weiderhi fir deng Schüler do ze sënn, fir deng Aarbechtskollegen do ze sënn, fir all déi, déi Hoffnung an dech gesat hunn, awer och am Alldag nach dobäi ze sinn. Dofir freen ech mech, den Owend hei ze sënn. An e grousse, grousse Merci un dech am Numm vun der ganzer RTL-Ekipp. E grousse Merci un deng ganz Famill, Well si hu ganz vill Ficellen hannendru gezunn, ouni déi wier et wahrscheinlech am Endeffekt net opgaangen. An e grousse Merci an Bravo, Bravo, Bravo. Mir wollten awer der Mamm och e klenge Bouquet iwwerreechen als Merci fir all dat wat si fir hir fir hiert Meedche gemeet huet. An ech géif och soen, ma d'Blumme sinn ëmmer dofir do, fir ze soen Merci. An ech mengen, de Merci kënnt vum Laura un Iech an e kënnt vun eis och un Iech an och un Äre Mann. Villmools Merci. Iech ze éieren. A genau, et gesäit ee bëssen, de Raphael ass ee relativ detailléierte Kënschtler, kann awer och emol wëll ginn. Dat heescht, gesäit een, datt et vill an d'Detail geet, awer ëmmer mat senger wëller Aktioun. Dat heescht en interessante Mix, wat och cool ass. Mir hunn him am Fong e bëssen d'Fräiheet ginn, dat Ganzt ze kréieren, wéi e wëll. Dat heescht, et ass op Glas, also net op Toile, wéi een dat vläicht méi oft kennt, well hie selwer sot, hie géing am beschten drop schaffen. Dat heescht, mir hunn e bëssen Fräiheet gewäerde gelooss. Dat eenzegt, wat mär e bësse wichteg war, war, datt e bësse rosa mat dra kënnt. Ech denken, dat géif e bësse passe bei d'Thema. Genau, an hien huet eigentlech, e wollt am Ufank mat Ueleg schaffen, en huet awer gefaart, datt wa mer d'Bild géife kréien, dass et dann an dréche wär, well Ueleg natierlech wochelaang brauch fir ze dréchnen. Dowéinst huet en sech lussen op Acryl an Spraydose baséiert, wat elo ka sinn, richt eventuell e bëssen no Faarf duerch Spraydose, dat brauch awer nach e bëssen e puer Deeg bis et komplett verflitt. Dat heescht, mir géife kucken, wien am beschten transportéiert, dass elo keen den Auto fëllt oder doheem ze vill Geroch no Faarf. Ech mengen, wann een net déi gutt Leit op senger Säit huet, dann ass dat net esou einfach, well et ass déi schéinsten Experienz, déi ech jeemools hat. Mee et ass vill, et ass mega intensiv, et hält ni op. An wann een do net d'Land hannert sech huet an d'Ënnerstëtzung vun der Famill a vun de Frënn, jo, ech mengen, dann ass et, dann ass et schwéier. A fir mech war dat ganz, ganz einfach. Ech krut et wierklech souverän gemeeschtert doduercher, dass ech déi gutt Leit op menger Säit hat. Also dat ass wierklech den eenzege Grond. Wier ech do alleng gewiescht, dann hätt ech dat nimools esou hikritt wéi ech et hikritt hunn. Dofir sinn ech wierklech mega mega dankbar fir jiddereen dee mech begleet huet déi lescht puer Méint. Voilà, ech zéien dat elo net nach méi an d'Längt, mee villmools Merci u jiddereen, un d'Gemeng, u Schëffleng, meng Famill, meng Frënn, rtl, jiddereen. Merci.